Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pado kesempatan kali ko, tim Gurami MK dapek kesempatan basobok jo Inyiak Datuak Sampono Basa dari Nagari Panampuang, sasaran Baringin Limo Suku. Jadi, baa carito awak jo Inyiak Datuak Sampono Basa ko? Nah, langsung sajo kito manyapo baliau. Assalamualaikum, Nyiak. Waalaikumsalam. Nah, ko Nyiak, istilahnyo kini ka, lalu urang ka jawab ka Nyiak, ka Nyiak. Bacarito di Nyiak tantang Baringin Limo Suku ko, Nyiak. Baringin Limo Suku. Jadi, yang Baringin Limo Suku ko sabananyo dai, maambiak namonyo dari, apo tu? Dari maskot Nagari Panampuang. Maskot dari Maskot Nagari Panampuang. Jadi, kalau dulunyo, sabananyo dulu sabalum Baringin Limo Suku ko, Yo. rencana ka diagiah namo, mupakaik kami sakik tu, rencana ka agiah namo Agam Tuo. Agam Tuo. Agam Tuo. Ah, tapi bakato, anu, bakato masuakan dari nan tuo-tuo, antilah, barek bana Agam Tuo. Ah, jadi akhirnyo dituka lah ka Baringin Limo Suku. Sabab nan Nagari Panampuang ko dulu limo suku. Asal Limo suku. Asal bana limo suku. Namo Nagari Panampuang dulu sabalum jadi Panampuang, Gantiang. Gantiang ampek suku tu. Gantiang ampek suku tu baru barubah jadi Baringin. Jadi Panampuang. Masuak suku ciek lai. Ah, jadi Gantiang Limo Suku lai. Gantiang Limo Suku. Gantiang Limo Suku. Ah, dek Gantiang Limo Suku ko, baraliah nyo jadi Panampuang lai. Ah, dan kebetulan nan di Panampuang ko, nan niniak mamak nan gadangnyo, niniak mamak limo suku. Niniak mamak limo suku ko, medan nan bapanehnyo di bawah batang baringin dulu. Baringin. Ah, batang baringin ko di Pakan Kaluang dulu. Pakan Kaluang, di muko kantua wali Nagari Panampuang, tampeknyo kini di lapangan voli Putra Panampuang. Berarti lah tabang tu, ya? Lah tabang. Lah runtuah sen. Lah runtuah, lah rabah sen. Lah rabah sen. Jadi, mako kami maambiak Baringin Limo Suku dulu, sabab di bawah batang baringin ko lah urang nan anak nagari Panampuang, apo tu? Di sinan lah nyo manggarik mampartahanan seni tradisi nan ado di nagari Panampuang. Di sekitaran batang baringin tu, ya? Ah, di sekitar batang baringin tu. Jadi, dari patamonyo istilahnyo medan bapaneh. Yo. Sasudah medan bapaneh tu di sinan tu lah, di anu lah, tampek misalnyo kok galanggang, kok barandai urang, ataupun nan tampek-tampek yang lainnyo, kok baraja-baraja yang lainnyo, ah, di situ tu urang anak mudo nagari Panampuang. Di sinan tu dipusatkan kegiatannyo, ya? Kegiatan, pusat kegiatan anak mudo-mudo untuk mempertahankan tradisi. Jadi, harapan kami waktu tu maagiah namo Baringin Limo Suku ko, hendaknyo baalah nan di sasaran kali Baringin Limo Suku, iyo jadi, apo tu, tampek wadah anak mudo-mudo nagari Panampuang ko lah, Iyo. untuk melestarikan tradisi tu. Walaupun kini batang baringin lah ndak ado, ya. Walaupun batang baringin ndak ado, Kini tapi namonyo tetap di sasaran diabadikan baru, ya. Ah, di sasaran diabadikan. Untuk mengenang-kenang. Untuk mengenang. Tahun bara didirikan dulu tu, Nyiak? Kalau didirikan, ya baru tu nyo. Ah, baru. Oh, tahun 2015 dulu. 2015. 2015. Dulu di 2015, diadoan dulu acara di Surau Labuah ko, Surau Labuah Kampuang Bagalanggang. Istilahnyo awak baliak ka Galanggang baliak. Diresmian wakatu tu di Bupati Agam, Bapak Indra Catri. Ah, dibukak dari sinan tu nah, Surau Labuah ko punyo tigo galanggang. Nan partamo galanggangnyo galanggang tradisi, untuk malestarikan silek tradisi ataupun randai. Nan kaduo galanggang sastra ataupun galanggang seni. Di sinan tu tampek baraja pasambahan, parundiangan sagalonyo. Ah, kemudian galanggang olahraga, tampek narang ko buko main voli, main anu, olahraga lah pokoknyo. 2015. Tigo kegiatan. Jadi, tanggalnyo tanggal 22 September 2015. 2005. Ah, wakatu tu pas bana nyo jo 10 Zulhijjah, pas rayo Idul Adha. Pas rayo Haji, ya. Ya, ya. Oh, baliak ka balakang, sejarah Inyiak baraja dulu, Nyiak. Anu, mambuek Inyiak tertarik jo silek tradisi ko, Nyiak? Nah, kalau mambuek tertarik tu, istilahnyo, nan partamo jadi, baa kok baraja tu, dek acok kanai buli se lu. Kanai buli gini. Wakatu di sanawiyah badan ketek nyo, tatami. Badan ketek. Jadi kanai kompas panjang sen. Kanai kompas tiok balanjo 1000 nyo dikompas urang tu, baa ka balanjo deh. Ah, itu waktu umua sanawiyah. Ah, jadi waktu tu Berarti Nyiak biaso silek ko, bia bisa lanjunyo banyak-banyak buli urang lah itu. Oh, indak. Indak, indak. Sakurang-kurangnyo bisa mandokan. Jadi tibo urang tu nah, yang dok geli tu nah. Jadi, wakatu itu tu disampaikan ka gaek. Ah, iyo nyak ka baraja. Nyak ka baraja, Pak. Ah, wakatu tu nah tanggapan gaek, nantilah. Ndak usahlah. Ya, kau ndak usah, Pak. Iyo, ndak usah, usahlah. Ndak usahlah tu. Nah, umua Ndak disabuik lo alasannyo lah. Ndak disabuik lo alasannyo lah. Nantilah. Ah, pas tibo di, anu, tibo di MAN, MAN dulu di MAN 2 Bukittinggi, di Macang Kata. Ah, di sinan lah mulo anu deh. Wakatu tu takana anu lu. Pas pulang dari MAN tu, kami bajalan, bajalan kaki, kato kami, eh. Tibo di muko kantua Samsat lamo. Yo. Samsat lamo nan di Ahmad Muhtar nan baru kini. Ah, di sinan dikompasnyo tu lah. Kompas tu lah, nah. Kebetulan di awak lai, anu, lai, apo tu, nan kawan kanai kompas awak lari. Ah, sajak itulah paralu bana baraja rasonyo. Ah, mangecek ka gaek. Mangecek ka gaek wakatu tu, alhamdulillah di, anu tu. Di, anu tu. Disambuik elok. Disambuik elok-elok. Ah, apo tu, nan palatak nan patamonyo, nan tibo nan maaja patamo, tetap dia. Dia langsuang. Langsuang. Ah, siap tu, mayo nan istilahnyo nan diliau, apo tu, nan baraja, nan paralu-paralu san. Paralu-paralu san, baa nan apak ka anak tu san. Dan, apo tu, kok dipacik tangan ang, iko malapen lah. Ah, kok ditumbuak ang dari muko, nah, iko malapen lah. Itu san diliau wakatu tu. Ah, siap itu tu, tu wakatu kelas 1 MAN tu. Kelas 1 MAN. Kelas 1 MAN. Umua bara gitu tu? Tahun 2006 lah. 2006. 2006. Jadi umua 15 gitu tu. Ah, 15. 15. 15. Mulo baraja jo gaek. Ah, siap tu. Nyak ka baraja lu, Diak. Nyak ka baraja, ambiak lu, ambiak lu. Tunggu dulu, gitu. Tak usah lah tu. Tunggu, Nyak, sebelumnya, namo gaeknyo, Nyak? Namo gaek? Sebagai guru pertamo, Nyak? Namo gaek Nizwar Rajo Mudo. Nizwar Rajo Mudo. Nizwar Rajo Mudo. Tapi mayo nan anu, nan apo tu? Nan basic-basic nan apo tu, batang-batang satubonyo. Ah, pas diambiak lo nan kaduo kalinyo, nan tumbuah tanyo oleh, baa kok baambiakan padahal paralu. Iyo. Oh, kini mantun nah. Kalau iyo ang ka baraja, barajalah nan iyo nan istilahnyo nan ka nan batua-batua, anu lah. Sabab kini kadang-kadang nan pai awak baraja, tapi biko namonyo, anu, kok dak taimani biko, gitu. Ah, nan lain-lain tu, nanyo, gitu. Nan ciek lai, mako patang ko den ambiak nan baraja, jan sampai ang biko tu nah manjadi soman den lo. Sabab maso lalu lo tu agak kalam saketek, ah, jan sampai itu lo, gitu. Ah, tapi dek lah di MAN sekolah lah raso gadang, ah, tu mako amuah den maaja leh. Ah, kini kalau lai bisa den tambah, bisa den tambah leh. Oh, wakatu tu baraja lo kurang dakek siko ko, ka namo apak tu Fakhrul Razi. Fakhrul Razi. Fakhrul Razi. Baraja sasamo anu tu, kami anggota dari muda tu nyo. Ya. Ado baraja je lo khutubah. Aku baraja lo malam ni sidik nah. Baraja lo. Timbulnyo caro lamo lah, ya? Ah, iyo. Baraja khutubah siangnyo kami di Nagari Panampuang ko, gitu, madan, apo tu, pelatih khutbah. Ya. Ah, tarik lo, isuak, tadanga nan dia ko pandai basidik. Alah, baraja lo kilo baliak. Ya, ya. Baraja lo kilo baliak. Jadi baraja sidik jo sia? Inyiak Fakhrul Razi tu, ya? Inyiak Fakhrul Razi kan. Alirannyo apo ni? Alirannyo dulu, kalau kami, kalau masalah aliran dulu, dah, ndak ado tatanyo dulu, Dato Mi. Ya. Istilahnyo, patamo baraja, ya, jarang sajo syukur tu nah. Ya. Banyak ka batanyo tu nah. Nan ciek lai banyak batanyo ba guru lah. Ya. Ah, singgonyo ni mah jajan lah. Aduh. Ah, baru-baru patang ko baru dapek maso nan diajan dia wakatu tu, itu bagian dari silek kuciang ya. Silek kuciang. Silek kuciang. Ah, wakatu tu baraja ndak begitu lamo lah jilau tu. Hanyo sekitar anggaran satahunan lah. Baraja jilau. Satahun jo Pak Fakhrul Razi ko. Ah, dia lah sibuk tu. Wakatu tu dia manjadi, anu, karajo kantua pangadilan. Ya. Ah, dia pindah lo gitu, pindah karajo. Jadi ndak standby lo di rumah dia tu. Ah, itulah lah jarang lo kami kian lai. Ah, sasudah tu, baliak lo ka urang tuo-tuo di siko lai. Tuo-tuo di siko. Baraja lo namonyo, namo apak tu Mayunir namonyo. Pak Mayunir. Mayunir. Ah, di sinan lah di mulo lah, maaf tu, manamuan lah nan kito baraja ko, istilahnyo namonyo silek tuo. Silek tuo. Silek tuo. Ah, cuma dicaliak tu jo nan diajan di bang, apo tu, Di Pak Fakhrurazi ko. Yo. Hampir samo nyo. Hampir samo nyo. Ah, lah sasudah jo liau, contoh nan tu. Misalnyo nan, kalau nan iyo nan batang-batang sen di, anu kan, tantu anggaran-anggaran wakatu tu kelas 2 MAN, ndak salah tu. Kelas 2 MAN, tu lah anu sudah. Lah, apo tu? Lah sudah lo, nah, lah tu, lah pisah anu tu, yo. Ah, cuma tu, wakatu ka mangambang kan, ndak ado mangecek, ndak ado lah maagiah izin doh. Tapi lah bisa untuak ang tu, yo lah. Yo, yo. Ah, sasudah tu baraja lo diak. Takana lo anu, di pas kelas 3 anu, kelas 3 MAN. Kelas 3 MAN baraja di siko ko jo Pak Edi Harmon namonyo. Edi Harmon. Edi Harmon. Wakatu tu baliau sekretaris nagari Panampuang ko. Baraja ka baliau, ah, jo baliau dah baraja nan silek luncua lah. Silek luncua. Silek luncua, tapi namonyo di siko ko baliau dah pituah dari guru baliau, silek luncu lah. Wah, luncu. Bahaso dialek, yo. Dialek tu namonyo. Silek luncu. Nan di koko nan dapek, oh, anunyo, apo tu, kama pai anunyo. Pai, apo tu, kama pai asanyo tibonyo. Kironyo nan baliau ko, nan Pak Edi Harmon ko maambiak lo di urang tuo di siko lo dulu. Namonyo Pak Gafardi. Gafardi. Ah, Pak Gafardi Sutan Medan galak baliau. Ah, nan Pak Gafardi ko kironyo dapek di Medan dulu. Medan? Di Medan. Di Medan. Ah, tapi nan namo guru baliau tu ndak baitu komunitasnyo bana tu, nah. Ah, cuma nan baliau nan bacarito-carito je tu, nah. Istilahnyo asa silek ko, nah, Pakiah Rabun namonyo, itu sajo lah namonyo. Pakiah Rabun. Ah, Pakiah Rabun. Silek luncua. Antah urang ka bara nan, apo tu? Nan guru baliau ko, yo, ah, ndak baitu di jalan baliau bana tu. Nan luncua ko sampai masuak kuliah gitu. Masuak kuliah sampai semester 1 gitu. Yang tangah 2 tahun lah. Tangah 2 tahun. Tangah 2 tahun. Jadi, nan inyiak kambangan di Baringin Limo Suku kini ko, lah perpaduan. Lah perpaduan tu, perpaduan yo. Antara ma nan silek tuo lai, antara ma nan silek luncua lai tu, nah. Jo, silek kuciang saketek. Ah, silek kuciang saketek, nah. Jadi, dari sejarah Nyiak tadi kan, belajar silek di karano awak kanai buli. Kanai buli. Oh, kanai kompas yo. Ah, kanai kompas panjang tu. Ah, tapi setelah belajar silek, misalnyo, lain ndak inyiak kompas urang tu? Lain ndak? Oh, ndak. Tabaliak tu boleh yo. Ndak, lain ndak pernah terjadi hal seperti itu, tapakai dek awak silek ndak? Kalau, apo tu? Kalau istilahnyo malawan urang kanai kompas, alhamdulillah, ndak ado doh. Katiko lah baraja tu nah. Ndak ado lawan. Kalau urang tu lawan, kalau pandai silek gitu. Jadi, dari awal Nyiak baraja silek kan, sampai kini istilahnyo lah maaja lah ko, lah mambagi ilmunyo. Ah, arti silek yang dapek di Nyiak. Nan di salamo ko nan dapek nah. Istilahnyo lah kamari-mari pai tu, tibonyo ndak tatok ciek, tibonyo dah tu. Istilahnyo silek tu pelajari tu nah. Nan silek luncua ko pelajari yo. Nan arti sileknyo sabananyo nan dapeknyo, yo ciek nyo. Bak kato urang ko tu, hablum minallah, hablum minannas, tu sen dapek. Ya. Jadi, katiko hablum minallah, nan alhamdulillah nah, nan katiko baraja di ma pun nah, baraja ka nan silek tuo ko baraja lo, nan silek kuciang ko baraja lo, nan ka silek luncua ko. Ciek se pasan dia, yo. Sumbayang jan tingga. Sumbayang jan tingga. Sumbayang jan tingga. Jadi di sinan tu lah manekanan lah hablum minallah. Ah, nan ciek lai, nah, hablum minannasnyo, istilahnyo langkah ampek, langkah ampek, nan tibo nan partamo tu nan surek ka balakang dulu. Ya. Nan kaduo mailak dulu. Ah, nan katigo mailak je, agiah peringatan. Ah, nan kaampek, nah, ayo ni mati tibo ko lai. Gitu nan yo. Ah, misalnyo, kalau ndak dapek bana lah, baru di, anu, baru di karuan ni. Ndak dapek, istilahnyo ndak ado dinding dapek basanda, ndak ado tanah dapek bapijak. Ah, sinan yo barulah mangunyah-ngunyah dagiang, baru basusuk darah, gitu nyo kan. Iya, iya. Berarti hampir samo sado, ya? Hampir samo sado, sadonyo. Sadonyo. Kini lah kiro-kiro lah bara urang anggota, ya? Anggota, ini namonyo, nah, paling banyak lah, tu lah, angka 25 urang lah. 25. 25 urang lah. Lokasi tampek latihan di Tampek latihan tetap di, anu, siko je nah, cuma di, anu, Penampang, ya. Kan. Di Penampang, ya. Ya, Penampang. Kampung ketek lah, ya? Sukalabuah. Sukalabuah. Sukalabuah, ya. Nah, tadi salamo nyiak mangambangan, itu lah dari 2015 nyiak lalu hutan nyiak, ya? Iyo lah, iyo lah, masuak 5 tahun mah. Ampia ka 5 tahun. A kendala nyiak salamo mangambangan ko nyiak? Mangambangan tradisi ko nyiak. Ini kan lah zaman milenial nyo ko. Iyo, iyo. Misalkan wak nan wajan ko tradisi lamo ko. Tradisi lamo. Ah, iyo. Iyo, nan kenal samo itunyo dah, yo. Kadang tu, oh, nan ma nan rajin, rajin juo. Nan ma nan indak, indak juo tu nampaknyo. Istilahnyo, kadang nyo tibo nyo sagerombolan, kadang amuah sampai 20 urang di Cik Galanggang. Ah, biko lah. Iyo, tambah lamo, tambah samakin ka mancik deh, tambah ketek ka ujuang. Ah, akhirnyo tingga ajo nan lamo-lamo ajo tu nah. Ah, itu se kendalanyo tu, dah. Nah, kini langsuang se lah, Inyiak dek lah maraso seperti itu. Ah, pasan-pasan Inyiak ka mudo-mudo ko tentang silek. Nyo ciek se nyo, tu punyo pasannyo dah. Awak urang Minang. Silek ko murni dari anu, murni dari asia karya urang niniak moyang awak. Iya. Kini sadang urang lua baraja silek Minang. Awak urang Minang laki-laki, ndak malu ko lah kalau ndak baraja silek Minang. Tu sajo. Ya, jan sampai awak lah yang baraja ka urang lua. Awak lah baraja ka urang lua, biko nah. Biko kalau lah abih, lah lipua jajak, baun lah ilang tu nah, kama ka bacari lai. Tantu mangakeh abu dingin ko lai badan tu. Carito, jadi carito tu caknyo ya. Ah, iyo. Dulu jadi jan sampai, ah, kini ma silek tu ndak ado lai dah. Ko dulu carito saketek tambahnyo di ma dah. Dulu di kami di Panampuang ko sambuah banyak. Banyak tu nan, apo tu? Banyak nan istilah pandeka-pandeka tu nah. Bahkan galanggang-galanggang pun sambuah Panampuang ko dulu. Ya. Bahkan nan di sekitar rumah ko dulu, ado dulu galanggang tuo dulu. Di galanggang tuo jo. Tapi, apo tu? Nan baraja, bukan urang Panampuang nan banyak. Urang lua, ya? Tapi urang lua nan banyak tu nah. Akhianyo dek dak baraja urang Panampuang, akhianyo dak ado lai. Jadi, nan, apo tu? Nan asli, nan istilahnyo nan galuik, nan yo ciri khas urang Panampuang ko nah, yo dak ado lai. Dak ado lai. Dak ado lai. Contohnyo, ya, contohnyo, mang yo bisa punah. Bisa punah. Yo. Ah, sedangkan awak se kini nah, misalnyo kalau silek luncua, asalnyo kan di Solok. Solok. Ah, silek tuo ko yo banyak nan punyo nyo ko. Ya. Baraja awak kalua dulu, baru aja ka dalam. Ya, ya. Kalau ka baraja nan sadang urang dalam, awak nyo ka baraja, ndak ado lai. Yo baraja kalua, baru awak masuak ka dalam. Jan sampai itu nan tajadi bisuak ko. Ya, ya. Kini, sabalum awak baliak, awak mintak oleh-oleh ka Inyiak Datuak Sampono Basa, ciek judo patangkokan. Nah, ko nan luncua lagi, Nyiak. Nan luncua, ya. Pajak. Alhamdulillah, tu lah dapek duo patangkokan dari Inyiak Datuak Sampono Basa dari Baringin Limo Suku Panampuang. Mudah-mudahan bisa untuk manambah wawasan penonton kami, paling indak untuk mambangkik samangaik untuk mampelajari silek tradisi. Iyo, Nyiak. Tarimo kasih banyak, Nyiak.